Halo guys, ini tuh slime aku. Nah, jadi kali ini kita akan bikin slime. Alat-alatnya yaitu clear glue, pewarna, sabun, alat-alat yang akan membentukkan mangkuk, sendok. Let's get started. Masuk ke tongkai. Tuang. Segini aja. Ini dikit aja. Dan kalau berhasil baru bikin lagi. Buka. Cetak tas. Masukkan aduk. Wah, Oke. Ini tuh warna coklat. Dan kita masukkan. Oh. Agak berat dikit lah. Dikit. Wah, jalan. Jadi belum lagi. Ini keren ya. Taruh. Dan ini dia hasilnya. Itu hasilnya. Ini tuh suaranya lumayan keras. Coba tak itu. Now see you next video.